Lionsgate, John Wick serisinin yan ürünü için vizyon tarihini açıkladı. Ana de Armas'ın başrolde yer aldığı aksiyon ve gerilim filmi Balerin, 7 Haziran 2024'te sinemalarda olacak. Merakla beklenen filmin senaryosunu Shai Hatten kaleme alıyor. Ford'dan ilginç fikir dronlar arabaları 9 saat hızlandıracak. Önceden eklendi haber, John Wick 4 ün dünya çapındaki gişede $250 milyon hasılat elde etmesinden sonra geldi. Başrolünü Keanu Reeves'in oynadığı aksiyon dizisinin toplam gişe hasılatı